Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 470. Aji laga pavitra kitab puribole tu Levi chapter 7 and 8. Levi chapter 7, tirabole nimite dia khan. Enika nisina itu ase galti nimite dia laga niyom. Itu bishi pobitro ase. Je jaga te taikhan julai kene dibo nimite morai thake, tate taikhan galti nimite dia ke morabo. Aro itu laga khun ke tai buja jaga upor te gol kuri kene phikabo. Aro tai itu laga pura tel dibo, pokor aro tel je nari khan ke bon kure. Aro duita kidney aro itu upor te thakia tel je komor kinar te ase. Aro kulija upor te thakia mongso kidney khan logote itu tai loi lobo. Aro pujari itu khan utu Malik osor te puja jaga upor te julai kene dia nam te julabo. Itu ekta galti nimite dia ase. Pujari khan maju te sob mota itu ke khabo, itu ke pobitro jaga te khabo, itu bishi pobitro ase. Jenika pap nimite dia ase, enika ase galti nimite dia. Itu khan nimite tate eku niyom nai. Jun pujari tirabole kam kure, itu lobo. Aro utu pujari jun kunba manu laga julai kene dia ke dibo, matlab, utu pujari julai kene dia laga chamra nijor nimite lobo, je tai dise. Aro sob kha lua je jui te pakaise, aro sob je tel pura pakaise, aro borton te utu pujari laga hobo, jun itu dise. Aro sob khabole dia tel logote milaise, aro sukha, aro Aaron laga sob chukura khan lobo. Ekjon dusra kiman lobo iman. Mondoli dia khan. Aro itu shanti nimite kati kene dia laga niyom, je tai utu Malik osor te dibo. Tai itu ekta dhanyabad dia nam te dia ase koile, titia tai utu kati kene dhanyabad dia logote soda nathakia cake ke tel logote milabo, aro soda nathakia biscuit te tel pura musi kene, aro tel logote milai kene cake khan bhal ata laga tel te pakai kene, utu cake khan logote tai nijor shanti nimite kati kene dhanyabad dia logote tai dibo soda thakia roti. Aro itu sob pura ekta tai Ishwar laga nam te loi kene utu Malik osor te phu kuri kene dibo. Aro itu utu pujari laga hobo, jun utu shanti nimite dia laga khun bikhaise. Aro dhanyabad dia laga kati kene shanti nimite dia laga mongso ke utu din te khabo, jun din itu dise. Tai eku bi phijor nimite na rakhibo. Hoile bi tai kati kene dia ekta kosom laga hoile, nahoile mon pura dia, itu ke utu din te khabo, jun din itu katise. Aro dusra din bi bachi kene thakia ke khabo. But the remainder of the flesh of the sacrifice on the third day shall be burnt with fire. Hoile bi bachi kena thakia kati kena dia laga mongso ke tisra din te jui pura julabo. Aro tai shanti nimite kati kena dia laga kunba mongso tisra din te olop bikhaise koile, itu na manibo. Jun itu dise, tai nimite itu ki hisab bina kuribo. Itu ekta niyom para moila ase, aro utu atma jun itu khabo, nijor galti bhugibo. Aro utu mongso kiba niyom para moila saman chuise koile, itu nakhabi, itu ke jui para julabi. Aro utu mongso hoile, sob jun niyom para sapha ase, itu ke khabo. Hoile bi utu atma jun shanti nimite kati kena dia laga mongso khabo, je utu Malik nam te dise, nijor opor te niyom para moila thaki kene, matlab utu atma ke tai laga manu khan pura khitai dibi. Itu opor te utu atma je chubo kiba niyom pura moila saman, jenika manu laga moila khan, nahoile kunba niyom pura moila janwar, nahoile kiba khin lagia niyom pura moila saman, aro shanti nimite kati kena dia mongso khabo. Je utu malik nimite ase, motlob utu atma ke tai laga manu khan pura khitai dibi. Aro utu malik Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke janai dibi, kobi, apuni khan jenika tel hoile bi nakhabi, guru laga, nahoile bhera laga, nahoile chakuli laga. Aro utu janwar laga tel je nije pura murise, aro utu laga tel je janwar khan pura phataise, dusra kam te cholabo pare. Hoile bi apuni khan jenika hoile bi itu nakhabi. Kile koile jun janwar laga tel khabo, je manu khan utu malik osor te cholai kene dibole nimite cholai, motlob utu atma jun itu khabo, tai laga manu khan pura khitai dibi. Itu opor te apuni khan eku kisim laga khun nakhabi. Chiria laga hoile bi, nohoile janwar laga, apuni khan laga kunba thakia jaga te. Itu je atma hoile bi jun kunba khun khabo, matlab utu atma ke tai laga manu khan pura khitai dibo. Aro utu malik Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke janai dibi, kobi, tai jun dibo nijor shanti nimite dia utu malik osor te, utu malik osor te nijor Ishwar nam te kati kena shanti nimite dia ke anibo. Tai nijor hat pura utu malik osor te cholai kena dia khan anibo, chati logote tel, itu tai anibo. Titia utu chati ke utu malik age phu kuri kena hilabo. Aro pujari puja jaga osor te utu tel cholabo. Hoile bi utu chati Aaron aro tai chokora khan laga hobo. Aro utu dahina kancha apuni utu pujari ke dibo, apuni laga kati kena shanti nimite dia khan nam te phu kuri kena dibole. Aaron laga chokora khan majo te tai jun shanti nimite dia laga khun dise, aro tel nijor bhag nimite utu dahina kanda pabo. Kile koile utu hilai kena dia chati aro phu kuri kena dia kanda ami Israel laga bacha khan pura tai khan laga kati kena shanti nimite dia khan pura loise, aro hodai nimite ekta niyom pura pujari Aaron aro tai chokora khan ke dise, Israel laga bacha khan laga majo pura. Itu ase utu bhag Aaron laga pobitro laga, aro tai chokora khan laga pobitro laga. Utu malik osor te cholai kena dia khan, utu din te jitia tai rakhise, tai khan ke utu malik osor te kam kuribole pujari laga jaga te. Je utu malik koise Israel laga bacha khan majo te tai khan ke dibole. Utu din te jitia tai tai khan ke pobitro kurise, tai khan laga pura khandan khan te hodai nimite ekta niyom pura. Itu ase cholai kena dia laga niyom, khabole dia laga, aro pap nimite dia laga, aro galti nimite dia laga, aro pobitro kuria khan laga, aro kati kena shanti nimite dia khan laga. Je utu malik Sinai pahar te Moses ke koise, utu din te jitia tai Israel laga bacha khan ke koise, tai khan laga Ishwar nam te dia khan utu malik osor te dibole Sinai laga sukha jungle te. Levi chapter 8. Aaron aro tai chokora khan laga pobitro kuria. Aro utu malik Moses logote kotha kurise, koise, Aaron ke lobi aro tai logote tai chokora khan ke, aro utu kapur khan, aro utu pobitro kuria tel, aro pap nimite dibole ekta phuisi, aro duita mota chagoli, aro kacha roti laga ekta tukuri, aro apuni pura mondoli ke eki logote joma kuribi, mondoli laga pobitro tribul ghor laga dorja te. Aro Moses enika kurise, jinika utu Malik taike koise. Aro sob manu khan eki logote mondoli laga pobitro tribul ghor laga dorja te joma hoise. Aro Moses utu mondoli ke koise, "Etu ase ji utu Malik kuribole koise." Aro Moses Aaron aro tai chokora khan ke anise, aro tai khan ke pani pora dhulai dise. Aro tai tai khan opor te rakhise utu goat, aro tai khan ke komor rosi pora bandise, aro tai khan ke utu kamis lagaise, lagai dise, aro tai khan opor te ephod rakhise, aro tai khan ke utu ephod laga asurit komor rosi pora bandise, aro etu khan pora tai ke bandise. Aro tai rakhise tai opor te utu chati kapor. Tai utu chati kapor te bi rakhise Urim aro Thummim. Aro tai matha opor te tai utu kapur tupi rakhise. Utu kapur tupi opor te bi, matlab, tai age phine, tai utu suna laga thali rakhise. Utu pobitro raja tupi, jinika utu Malik Moses ke koise. Aro Moses utu pobitro kuria tel loise, aro utu pobitro tribul ghor ke musise, aro sob ji utu bitor te asile, aro etu khan ke pobitro kurise. Aro tai etu ke utu puja jaga opor te sat bar phikaise, aro utu puja jaga ke aro etu laga sob borton khan ke pobitro kurise. Duita bi utu chilimchi aro etu laga theng, etu khan ke pobitro kuribole. Aro tai utu pobitro kura tel Aaron laga matha opor te dhalise. Aro tai ke musise, tai ke pobitro kuribole. Aro Moses Aaron laga chokora khan ke anise, aro tai khan opor te goat khan rakhise, aro komor rosi khan pora tai khan ke bandise, aro tai khan opor te rosi thakia tupi khan rakhise, jinika utu Malik Moses ke koise. Aro tai pap nimite dia utu phuisi ke anise, aro Aaron aro tai chokora khan nijor hat khan pap nimite dia utu phuisi laga matha opor te rakhise. Aro tai etu ke muraise, aro Moses utu khun loise, aro etu nijor anguli pora utu puja jaga laga sing khan opor te gol kuri kena rakhise. Aro utu puja jaga ke pobitro kurise. Aro puja jaga niche utu khun phelaise. Aro etu ke pobitro kurise, etu opor te milai dibole banabo nimite. Aro tai utu sob tel loise, je nari khan opor te asile. Aro liver opor laga mongso, aro duita kidney, aro etu khan laga tel, aro Moses etu khan utu puja jaga opor te chulaise. Hoile bi utu phuisi aro etu laga chamara, etu laga mongso aro etu laga paikhana tai camp bahar te jui pora chulaise, jinika utu Malik Moses ke koise. Aro tai chulai kene dibo nimite utu mota chakuli ke anise. Aro Aaron aro tai chokora khan nijor hat khan utu mota chakuli laga matha opor te rakhise. Aro tai etu muraise, aro Moses utu khun ke puja jaga opor te gol kuri kena phikaise. Aro tai utu mota chakuli ke tukra kuri kena katise. Aro Moses chulaise matha aro tukra khan aro tel. Aro tai pani te nari khan aro theng khan dhulaise. Aro Moses pura mota chakuli ke puja jaga opor te chulaise. Etu ekta mitha gun nimite kati kena chulai dia ase, aro utu Malik osor te ekta chulai kena dia ase, jinika utu Malik Moses ke koise. Aro tai utu dusra mota chakuli anise, pobitro kuri dia laga mota chakuli, aro Aaron aro tai chokora khan utu mota chakuli laga matha opor te nijor hat khan rakhise. Aro tai etu ke muraise, aro Moses etu laga khun loise, aro etu lagaise Aaron laga dahina kan laga niche, aro tai laga dahina hat laga mosto anguli te, aro tai laga dahina theng laga mosto anguli te. Aro tai Aaron laga chukura khan ke anise, aro Moses utu khun lagaise tai khan laga kan laga niche, aro tai khan laga dahina hat laga mosto anguli te, aro tai khan laga dahina theng laga mosto anguli te. Aro Moses utu khun puja jaga opor te gol kuri kena phikhaise. Aro tai luise tel, aro pokor, aro nari khan opor te thakia sob tel, aro kulija opor laga mongso, aro duita kidney, aro etu khan laga tel, aro dahina kantha, aro kacha ruti laga tukri pura ji utu Malik age asile. Tai luise ekta soda nathakia cake, aro tel ruti laga ekta cake, aro ekta biscuit, aro etu khan utu tel opor te rakhise, aro dahina kantha opor te. Aro tai rakhise sob Aaron laga hat khan opor te, aro tai chukura khan laga hat khan opor te, aro etu khan hilaise utu Malik age ekta hilai kena dia naam te. Aro Moses etu khan tai khan laga hat khan pura luise, aro etu khan ke julai kena dia puja jaga opor te julaise. Etu khan ekta mitha gun nimite pobitro kuri dia khan asile. Etu utu Malik osor te ekta julai kena dia ase. Aro Moses utu chati luise, aro etu hilaise utu Malik age hilai kena dia naam te. Kile koile pobitro kuri dia utu mota chakuli Moses laga bhag asile, jinika utu Malik Moses ke koise. Aro Moses utu pobitro kuri dia tel luise, aro utu khun ji puja jaga opor te asile, etu aro etu khan Aaron opor te aro tai kapur khan opor te phikhaise, aro tai chukura khan opor te, aro tai chukura khan laga kapur khan opor te tai la luku te, aro pobitro kurise Aaron ke, aro tai laga kapur khan ke, aro tai chukura khan ke, aro tai chukura khan laga kapur khan ke tai luku te. Aro Moses koise Aaron aro tai chukura khan ke, utu mongso pani te pakabi de, aro tate etu khabi pobitro kuri dia laga baksa te thakia utu ruti logote, jinika ami koisile, koise Aaron aro tai chukura khan etu khabo. Aro mongso aro ruti ji bachibo apuni utu jui te julabi. Aro apuni khan 7 din tok mondoli laga pobitro triple ghor laga dorja bahar te najabi. Jitia apuni khan laga pobitro kuria laga din khan khotom hobo. Kile koile 7 din tok tai apuni khan ke pobitro kuribo. Jinika tai aji kurise, inika utu Malik kuribole koise, apuni khan ke pap pura tirai dia banabo nimite. Itu nimite apuni khan 7 din aro rati mondoli laga pobitro triple ghor laga dorja te thakibi, aro utu Malik laga khota manibi. Tetia apuni khan namoribo, kile koile ami ke inika koise. Itu pura Aaron aro tai chokora khan sob kurise, ji utu Malik Moses laga hat pura koise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro pavitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.